Amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, Elegantal, Versatile Gross, naboigo na Versatile Matte. MRM nigo babwate Lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo Web Design. Babwate iga nigo abwate chikala buna bono eria Charcoal Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, naboigo na Green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aria iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chitariki 30 omotienyi o gatano omwaka bwe chilifu bibere 25 ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e gwesoroma korwa korwa ase omonwa bw'oimanyerero na inche nkorokwa Catherine Nyaboga akaba naintwe goika omoerio. Ase rituko ria kabere rero ri'etaro yaye orogongo rwa Nyanza rituko ria rero Morai bw'ense ya Kenya, Omosike Daktari William Samoei Ruto nigo arae egeikaro ki'ogokwanera obuya bwe chinswe naboigo oborubi bwe chinswe, egeikaro giakorekana ase University eria ya Tom Mboya, ecounty ya Homa Bay. Ase egeikaro ekio, Omosike Ruto nigo ainekeria abarubi abwo naboigo eserekari y'ecounty eyio ogosirwa kw'abarubi abwo erio gochaka ebiombe ebike ebike oria ase gosoa ase ebiombe ebi birache koba bikobakonya. Mowaziri o Mining, Hassan Joho nigo ainekeria ogosiira abarubi abwo ase boigo omorai bw'ekiama kia ODM akwanera obuya bwe chikaunti. Potential that exists in this sector we can be able to unlock it and just for numbers so that you know where we are today um, the fish space the blue economy space is contributing between 30 and 40 billion shillings the potential is between 300 and 500 billion shillings every year. We have registered all the beach management units across Kenya and we have 450 of them. That was step one. Step two, we're now moving these beach management units and organizing them into cooperatives so that they begin to appropriate the place of marketing, of organizing the fishing, and also making sure that this becomes a commercial entity and the beach management units being cooperatives can then begin to provide linkages for fishing, for making sure that the fish is processed and ultimately the route to market. What we achieved, Your Excellency, yesterday is to capture the aspirations of the people of the Lake region and agree on a partnership going forward. So, Your Excellency, we have agreed on the areas the Governor has touched on. What is most important is that we have agreed on a partnership going forward. We must be able to fish today, we must be able to fish tomorrow, and the day after, and the future. And Your Excellency, we also had a Matuko makeigo magega y'omojumbe o Juja, omosike George Koimburi gochererwa, rituko ria rero nigo ekegambero kia Milimani giategerera ekina igoro y'okochererwa kw'omojumbe oyio. Abakagirwa batato bakageire kobwatananirwa nogochererwa okwo nigo baikigwa bosio bw'ekegambero ekio. Your Honor, in his report, clause number 4, he alleged that Honorable George Koimburi, the sitting member of parliament for Juja constituency, had been abducted by two unknown men who had their faces concealed in blue masks and driven away in a Subaru Forester shortly after attending a church service at the Full Gospel Ebenezer Church, Mugutha. Which has ended at 14:00 hours, and his whereabouts remain unknown, Your Honor. Your Honor, clause number 5, police officers swiftly responded by visiting the said scene where the incident was confirmed from the church management and other witnesses. Chingaki echi echio nigo omowaziri bw'oborendi bwaime, omosike Onesmus Kipchumba Murkomen, amochirie omosike Koimburi igoro y'ogochererwa okwo ase bono arure okoboria gochia ase abajumbe goeta richiko ri'egesusuro anene mono gochia ase abajumbe gose abanto bari bonsi bakorwa amang'ana y'oborimo igoro y'ogochererwa. Because a member of parliament is a person who occupies a very high office. And this comes after we lost another member of parliament who was unfortunately shot and the case is in court. So when a member of parliament participates in this very comical act of self-abduction, it generally creates despondency among the population. And it also lightens, it makes cheap and lighter a serious subject matter of abduction. And therefore, I'd like to request members of parliament, I know you had said earlier that as technology advances, I think people are becoming stupider. If there is such an English word we have invented today, or incorrigibly, incorrigibly stupid. And so some of the, what happened this week really has made me think that we need your support, Honorable Dido Raso, and the Security Committee and the rest of the committees and members of parliament to come up with a serious law. And this has been done. We've been combing through the law to find out what exactly is such a member of parliament going to be charged with. And you realize that most of the offenses that he has committed may be lighter. We need a more serious law that will provide serious punishment for people who are faking kidnappings. And it's even worse because this week And I want to say this, our security officers do a fantastic job. The National Police Service, the National Police Service. Monogeri bw'ebunge enene, omosike Moses Wetangula nigo amochirie ensemo y'okoamerera eserekari anene mono ase okobwatoka chingwana chimbe ose echiokorama. Gokwana korwa esukuru y'abanyaroka ya Cardinal Otunga egotoka ekaunti ya Bungoma chingaki chi'omoyega bw'okoigora edomu, Wetangula nigo ateba Abakenya mbamaete omorai omuya naboigo oyio barache kobwatesia ase chingaki chire motwe. Kuwaomba viongozi wetu, mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't. Ni MCA kutoka Kachiliba kul. And me I want to tell you my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run horse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Kwa huu muda mfupi tumejenga hii serikali, tumewaletea hapa ofisi ya passport. Sasa huendi Kisumu au Nairobi kuchukua passport. Ensemo y'okoamereria eserekari ekoragwa na Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa naboigo Rigathi Gachagua nigo yagendereire na siasa chiaye naboigo kweroberia bosio bw'obochori bw'omwaka 2027. Gokwana korwa Mouni Seikuru abarai abwo nigo bagenderere koyemochia eserekari ase batebire nigo berobeirie kegima bosio bw'obochori obwo bore motwe. Huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. And we promise you one thing we will do. Hii safari tulitembea 202 na Wamalwa na Kibaki, tukaja hapa na Kalonzo na Ngilu. Mkituona hapa tunafuata huo mkondo. We'll stay together and we'll be ready to sacrifice vile vijana wetu wa Gen Z wali sacrifice. Hatu Moriki obotambe ase ewizara y'obochenu, Omosike Mary Muthoni nigo arure egekuro egetindi gochia ase abaonchoreria b'amariogo y'ogotinda anene mono baria bakoonia etumbato abwo bakooneria aborokigwa be chisukuru ao ime y'ense ya Kenya. Muthoni nigo arure okoboria gochia ase abaibori kobwatesia eserekari erio kounya na kobwata abaonchoreria abwo buna enchera eyemo y'ogotoria ekegorio kia ankio. Some of these products are flavored and they are very attractive in terms of packaging and are deceiving. But when you look at the health part of it, they are causing chronic and respiratory diseases to both the young and the old. Therefore, for the people who are engaging in the trade in, in regards to these novel products, we will come for you, and especially when you distort the information in regards to packaging and also the content that is in those novel products. We wish to ask the parents to join us in this because they are key stakeholders. These are your children. This is the future generation. And in regards to the same, your children do not have the money to even purchase these products. Therefore, there is a case of sharing. You buy one and you share with 10 friends, which is even more dangerous in terms of health uh, issues. Therefore, let us join hands and let us unmask the industry's tactics of wooing young children into these dangerous products. Children between the ages of 10 and 17, over 650,000 um, uh, children of this age have experimented with tobacco and uh, nicotine products. And in this year's theme of uh, unmasking the appeal and exposing the industry's tactics, and especially marketing through social media, um, the, the very appealing packaging of tobacco and nicotine products, we are asking the parents and telling them Ikomi na isano chiabutokire igoro ye chinsa isano na ibere chia bono omogaso omwanchi omoregereria goikera age abwo nabo togochibekeria omoerio bwa ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e omoerio ninchi koirana iga iga ikomi ngoretera ayio amo nayande ase enchera y'obweng'e gwisoni bakore korwa ase omonwa bw'emanyerero na inche Catherine Nyaboga tware oborigeri bore obuya ase emerobio ya Getembe TV ekobwatia. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints Nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka, ngokwanera chirangi, echio boigo chire chie chibrand ao ao, echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero, erio bwenyorere abamanyi. Naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara, nchibwate okororekana okuya, na ayio onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.